amis, ne pleurons pas. Au pays bleu des âmes, il est peut-être un asile écarté, où les maîtres divins qui ci-bas nous aimâmes, vivent pleins de jeunesse et de sérénité. Leur front calme est orné de guirlandes fleuries, le soleil de l'idée inonde leur regard. Ils suivent lentement de longues galeries et vont causant entre eux de la forme et de l'art. Sculpteurs, musiciens et peintres et poètes, ils sont là tous, rêvant au passé glorieux. L'œuvre de leur génie a peuplé ses retraites et leur création s'agite autour d'eux. Polyclète y sourit près de Junon la belle, à tes pieds, ô Vénus, Cléomène est aussi. Le satyre, échappé des mains de Praxitèle, ouvre sa bouche avide aux raisins de Zeuxis. Stasicrate, en sueur sculpte au long de sa montagne, Miron suit dans les prés ses génisses d'airain, et le vieil Amphion, chantant par la campagne, fait danser les rochers sur le mât de Thébain. C'est là qu'il est monté parmi les statuaires. Il habite un beau temple, aux murs étincelants. Et, timide encore, près des déesses fières, Nicia, puis Sappho, s'avance à pas lents. Entrez, vous qui mêlez aux lignes solennelles, les longueurs du contour et le pli gracieux, fille des temps nouveaux, vous êtes immortels, à côté des Vénus. Prédiez-vous place aux cieux.